ኣብ ቋንቋ እንግሊዝ ሆት ወርድስ ወይ ሆት ቨርብስ ዝበሃሉ ኣለዉ። ዊሽ ሓንቲ ካብኣቶም እያ። ብዝተፈላለየ መልክዕ ቀሪባ ዝተፈላለየ ትርጉም ዘለዋ ቃል። ስለዚ ነዚኣ ክንርኢ ኢና ሎሚ። ንኣብነት ኣይ ዊሽ ክንብል ከለና፣ ዩ ዊሽ ክንብል ከለና፣ ወይ ኣይ ዊሽ ዩ ክንብል ከለና ንህቦ ካልእ ትርጉም ኣሎ። ኣይ ዊሽ ኣይ ሃድ፣ ኣይ ዊሽ ኣይ ሃቭ፣ ኦል ዚስ ኣር ዲፍረንት። We are going to see them one by one. ስለዚ ሸሞንተ ዝተፈላለየ ኣጠቓቕማ ወይ ጥቕሚ ናይ ዊሽ ክንርኢ ኢና። መጀመርያ ግን ሃብተኣብ ኣካዳሚ ዝሓለፈ 5 ዓመታት ክህቦ ዝጸንሐ ናይ ኦንላይን ክላስስ ቀጻሊ ስለ ዘሎ፣ ኩልኹም ብኦንላይን ክትመሃሩ ትደልዩ፣ ኣብ ዝኾነ ኩርናዕ ናይ ዓለም ሃሊኹም፣ ኣብ ዝጥዕመኩም ሰዓታት፣ ኣብ ዝጥዕመኩም መዓልታት፣ ብናትኩም ዓቕምን ለቨልን ዝወሃብ ሓደ መምህር ንኽልተ ተምሃሮ ወይ ሰለስተ ተምሃሮ እንዳኾነ ዝኸይድ ትምህርቲ ኣሎ። እዚ ዘገድሰኩም ኩልኹም በዚ ቴሌፎን እዚ ክትረኽቡና ትኽእሉ። ሕጂ ናብ ትምህርትና። ዊሽ፣ ዊሽ ፎር ናውን። ዊሽ ኢልና ፎር ናውን ክንጠቅስ ከለና ድሕሪኡ ብኸመይ ንጥቀመሉ ወይ እንታይ ትርጉም ይህብ? To want or to desire for something፣ ገለ ዝበሃግናዮ ነገር እሞ ደይብልና ነገር ክህልወና ባህግና ክንገልጽ ከለና ማለት እዩ። ንኣብነት፣ I wish for peace in the world. I wish for peace in the world. ዓለም ሰላም ክህልዋ እብህግ ወይ ይምነ። I wish for peace among all nations. You wish for peace. She wished for a new phone on her birthday. She wished for a new phone. ኣብቲ ዕለተ ልደታ ሓዳስ ቴሌፎን ወይ ሓዳስ ሞባይል ፎን ክትወሃባ ብሂጋ ወይ ደልያ ከም ምባል። ስለዚ ዊሽ ፎር ኢልና ፕላስ ናውን ባህግና ንገልጸሉ። I wished for a new dress. I wish for a new cook. ካልኣይ፣ ኣይ ዊሽ ቱ ኢልና ኸዓ ቨርብ። ዊሽ ቱ ኢልና ቨርብ። እዚ ኸዓ ፖላይት ወይ ኦር ፖላይት ፎርማል ወይ ቱ ሰይ ዋት ዊ ዋንት። እቲ ዝደለናዮ ነገር ፖላይት ብዝኾነ፣ ፎርማል ዝኾነ፣ ብፍላይ ካብ ከባቢ ቤት ጽሕፈታት ንሓተሉ ኣገባብ እዩ። ንኣብነት፣ I wish to speak to the manager. ኖርማሊ ኣብ ሓደ ኢንፎርማል ዝኾነ ቦታ I want to speak to you ክንብል ንኽእል ኢና። I want to speak to you. I want to speak to your brother. ፎርማል ኣብ ዝኾነ ኣብ ቤት ጽሕፈት ግን I wish to speak to the manager. እቲ ማኔጀር ክዛረቦ ደልየ ዘይኮነስ ክዛረቦ ምደለኹ ነይረ ዓይነት ሞር ፖላይት ዝኾነ ፎርማል ዝኾነ ኣገላልጻ። I wish to speak to the manager. I wish to speak to the king. I wish to speak with Mr. Walsh, please. He wished to apply for the scholarship. He wished to apply for the scholarship. ስኮላርሺፕ ኣፕላይ ክገብር ደልየ ነይረ። In a very polite፣ ትሕትና ብዘለዎ ፎርማል ዝኾነ፣ ብፍላይ ከዓ ኣብ ቤት ጽሕፈታት ኣቲና ኣብ ንዛረበሉ ግዜ ንጥቀመሉ ኣገባብ እዩ። I wish to apply. Dear sir or madam, if not too late, I wish to apply for the position you advertised. ሳልሳይ፣ ዊሽ ፕላስ ፓስት ሲምፕል to express regret or desire about the present. Regret ወይ ከዓ desire about present. Let's see in an example. I wish I had more money. I wish ተጠቒምና I had, I have ዘይኮነ I had in past form. I wish I had more money። እዚ ማለት I don't have money now፣ ሕጂ ማለት እዩ። I wish I had more money። ኣብ ከተማ ኮይና ገለ ርኣየና፣ እዚኣስ መዓደግኩ፣ I wish I had more money። ሕጂ ሃድ ምዃና፣ ፓስት ተንስ ምዃና ብዙሕ ሰብ ብዛዕባ ሕሉፍ ትመስሎ እያ። I wish I had more money ግን ሕጂ ማለት እዩ፣ ፕረዘንት እዩ። I wish I had money for an air conditioner. I wish I had money to build another house. I wish I had money. She wishes, she wishes she were taller. She wishes she were taller. ቁሩብ ሕጽር ምባላ ወይ ጽቡቕ ኣይስምዓን ይኸውን። ስለዚ ካብቲ ዘላቶስ ንውሕ ዝበለት ክትከውንሲ ባህ ምበላ ነይሩ፣ ምደለየት ነይራ። ስለዚ ዘይብልካ ዘየለ ነገር ግን ክህልወካ ወይ እንተዝህልወኒ ትብሎ ነገር ማለት እዩ። ኦኬ? I wish I were taller. I only wish I were part of it. ሳልሳይ፣ ዊሽ ፕላስ ፓስት ፐርፌክት። ዊሽ ምስ ፓስት ፐርፌክት ከ እንታይ ትርጉም ይህብ? To express regret about the past. ኣብ ሕሉፍ ክኸውን ዝነበሮ እሞ ከይኮነ ዝተረፈ፣ ወይ ኣብ ሕሉፍ ክንገብሮ ዝነበረና እሞ ከይገበርናዮ ዝተረፍና ጣዕሳና ክንገልጽ ከለና። ሕጂ ክህልወና ዝኽእል ነገር ኣይኮነን፣ ሕጂ ክኸውን ዝኽእል ነገር ኣይኮነን። ሓሊፉ እዩ፣ ግን ሲምፕሊ ብዛዕባ ጣዕሳና ክንዛረብ ከለና ንጥቀመሉ ቋንቋ እዩ። ንኣብነት፣ I wish I had studied harder. I wish I had studied harder. ሕጂ እዚ ምስ ፕረዘንት ይኹን ምስ መጻኢ ኮኔክሽን የብሉን። ሓደ ሰብ ከጽንዕ ነይርዎ ኣብቲ ዝሓለፈ ዓመታት፣ ኣየጽንዐን፣ ተሪፉ፣ ዘድልዮ ሰርቲፊኬት ኣይረኸበን ወይ ኣይተመረቐን። ሕጂ ስቕ ኢሉ ጣዕስኡ ክገልጽ ከሎ ጥራሕ፣ I wish I had studied harder። ቀደም ከጽንዕ ነይርኒ፣ ኣጽኒዐ ነይረ ዝኸውን ሓሊፈ ምሃለኹ፣ ኣብዚ ሕዚ ዘለኹ ኣይምሃለኹን። ሲምፕሊ ብዛዕባ ሕሉፍ ከይተፈጸመ ዝተረፈ ነገር ክንገልጽ ከለና ማለት እዩ። Well, I wish I had studied more history myself. Yeah. You know, I wish I had taken some literature. Let's give one more example. We wish we hadn't missed the train. ኣገዳሲ ጉዳይ ሃልይዎም ናብቲ ናይ ትሬን ስቴሽን መደበር ባቡር ምስ በጽሑ፣ እታ ባቡር ኣይረኸብዋን። ኦኬ፣ ስለዚ ምስ ሓለፈ ብዛዕባ እዚ ክዛረቡ ከለዉ they use wish plus past perfect. I wish we hadn't missed. ነታ ባቡር ክትገድፈና ኣይነበራን። ዘይገደፈትና ነይራ እንተትኸውን ከመይ ጽቡቕ ነይሩ። ዝሓለፈ ሰሙን ክኸውን ይኽእል፣ ዝሓለፈ ወርሒ ኣርኪብናያ ነርና እንተንኸውንሲ እቲ ጉዳይና ኣስሊጥና ምሃለና ዓይነት። ግን ስለ ዘየርከብናያ ኣይስለጥናን። ስለዚ ቶታሊ ሕሉፍ እዩ፣ ዝኸውን ነገር የለን። ሕጂ ግን ጣዕሳኻ ምግላጽ wish plus past perfect። I wish I had እንዳበልና ንገልጽ ማለት እዩ። ካልእ I wish ኢልና ወይ ድሕሪ wish would ብምጥቃም፣ would plus verb፣ would፣ WOULD፣ I would ኢልና ቨርብ ተጠቒምና ንገልጾ ኣገላልጻ ኣሎ። ኦኬ፣ to complain or express annoyance፣ ባህ ዘይበለካ ነገር፣ ዘሕረቐካ ነገር ኣብ ምግላጽ ንጥቀመሉ። ንኣብነት I wish you would stop shouting. I wish you would stop shouting. ስቕ ተትብል ጽቡቕ ነይሩ፣ ስቕ ክትብል ምደለኹኻ ነይረ። In other words ረብሽካኒ ትብሎ ኣለኻ ንሓስብ። I wish you would stop shouting ሕጂ ማለት እዩ። ስቕ ተትብል ክንደይ ጽቡቕ ምኾነ፣ ስቕ ዘይምባልካ ትርብሸኒ ኣለኻ ንምባል። ስለዚ in other words please stop shouting ክንብል ንኽእል ኢና። Please stop shouting። ኣብ ክንዲ please stop shouting a bit more order ብዝኾነ መንገዲ ግን I wish you would stop shouting፣ ምጭዳር ወይ ዓውዓው ምባል እንተትገድፎስ ክንደይ ጽቡቕ ምኾነ ዓይነት፣ very politely ደው ንኽብል ንሓቶ ኣለና ማለት እዩ። I wish you would stop talking politics. I wish you would stop doing this every time someone new comes into the office. I do wish you would stop doing that. ካልእ she wishes it would stop rain. She wishes it would stop raining. ኦኬ፣ ማይ ምውቃዕ ደው ተዝብል ክንደይ ደስ ምበላ። ክትወፅእ ደልያ ማይ ይወቅዕ ኣሎ፣ ዓንቂፉ ኣሎ። She wishes it would stop raining. ማይ ደው ተዝብል ወይ ዝናብ ደው ተዝብል ክንደይ ደስ ምበላ ነይሩ ከም ማለት። እዚ እውን ቀጻሊ ማይ ይወቅዕ ስለ ዘሎ፣ ዓንቂፍዋ ስለ ዘሎ ትገልጾ ኣገላልጻ እዩ። I wish it would stop, honestly. Well, I wish it would stop. ካልእ wish someone something. እዚኣ very common እያ፣ ኩሉ ሻዕ ንጥቀመላ፣ ዋላ ሓንቲ ነገር ኣይኮነት። Wish someone something, used to give good or kind thoughts to somebody. ንሓደ ሰብ ጽቡቕ ትሓስበሉ ወይ ክትምነየሉ ከለኻ ንጥቀመሉ ኣጠቓቕማ እዩ። I wish you good luck. Common፣ ኩሉ ሻዕ ንብሎ እዚ። I wish you good luck. Just wanted to wish you good luck tonight. I wish you good luck on your path. We just came to wish you good luck. I wish you all the best. እዚ ሕጂ commonly ኣብ ዝተፈላለየ ኣጋጣሚ ሓደ ሰብ ናብ ሓደ ቦታ ከይድ ከሎ፣ ብፍላይ ዕድል ዘድልዮ ነገር፣ I wish you all the best፣ ክሰልጠካ ተስፋ ገብር ወይ እምነ ከም ማለት። I wish you all the best. And I wish you all the best of luck. Well, it is a commendable endeavor, and I wish you all the best. I wish you Merry Christmas. I wish you Merry Christmas. ስለዚ I am wishing ንሓደ ሰብ ጽቡቕ ነገር ክብህገሉ ወይ ክምነየሉ ከለኹ። Just wanted to wish you Merry Christmas. We thank you one and all and wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. ኦኬ፣ ሻብዐይቲ wish plus subject። I wish ኢልናስ እንደገና I ክንደግም ማለት እዩ። I wish I ኢልና፣ I wish I would, I wish I could። እዚ ኸዓ ባህግና ንገልጸሉ እዩ። It's similar to expressing frustration or desire for improvement. ንገለ ኢምፕሩቭመንት፣ ንገለ ለውጢ ባህግና ክንገልጽ ከለና። ንኣብነት I wish I could travel more. I wish I could travel more. I wish I could travel more often. ኣብ ዓመት ሓንሳእ ናይ ዙረት ዕድል ተልይዎ፣ ኣብ ዓመት ሓንሳእ ውሒድኒ ንብል ማለት እዩ። ክልተ ሰለስተ ግዜ ናይ ዙረት ዕድል ተዝረክብሲ ባህ ምበለኒ ከም ማለት። I wish I could travel more often. Wish I could travel. ወይ ከዓ ብኣና ጥራሕ ዘይኮነ ብኻልእ ሳይድ፣ they wish the government could help the poor. They wish the government would help the poor ተልና መንግስቲ ነቶም ድኻታት ዝሕግዞም ደስ ምበለና ዓይነት። ስለዚ ንብህጎ ነገር፣ ክኸውን እንደልዮ ነገር ኣብ ምግላጽ ንጥቀመሉ ማለት እዩ። ስለዚ I wish ምስ በልና እንደገና ሳብጀክት፣ I could, I would ኢልና ንገልጾ ማለት እዩ። I wish the president would make up his mind. I love her, but I wish she would disappear. I wish he would show me that. ካልእ wish ኢልና that ከነኸትል ከለና፣ that ኢልና ሽዑ ሙሉእ ክሎዝ ማለት እዩ። እዚ ከዓ general structure for expressing unreal or emotional statements። ሓንቲ ሰንተንስ ንርኣ መጀመርያ። I wish that you were here. I wish that you were here. ኣብዚ ብኻ ሃሊኻለይ ሕጅስ። I wish that you were here. I wish ኢልና that ሓደ ሙሉእ ክሎዝ ጌርና እቲ ንብህጎ ነገር ክንገልጽ ከለና፣ ሕጂ ክኾነልና ንደልዮ ዝነበርና ነገር። I wish that you were here. I wish that you were here. I wish that you were here, Maddie. She wishes that she knew the answer. She wishes that she knew the answer. She wishes that she knew the answer. እታ መልስስ ተዝፈልጣ ነይረ፣ ክፈልጣ ነይርኒ ኢላ ክትሓስብ ከላ ዘይትፈልጣ ምዃና ማለት እዩ። ስለዚ እታ ቀዳመይቲ ዝያዳ ንጹር ሓሳብ ትበና። I wish that you were here. ንስኻስ ኣብዚ ተትህልወለይ ሕጂ ክንደይ ጽቡቕ ነይሩ። ኣብ ቴሌፎን ንሓደ ትፈትዎ ሰብ ሕጂ ኣብ ዝህልወለይ ነይርካ ክትብል ከለኻ ማለት እዩ። ስለዚ ሓሳብካ ወይ ባህግኻ ትገልጽ ኣለኻ ማለት እዩ። በዚ መገዲ እዚ ዊሽ ብዝተፈላለየ መገዲ ወይ ንዝተፈላለየ ነገራት ኣብ ምግላጽ ንጥቀመላ። ሸሞንተ ነገራት ኢና ኣለና። እዚአን ሸሞንተ ደጋጊምኩም ምርኣይ ብኸመይ ስትራክቸር ንጥቀመሉ፣ እንታይ ንምግላጽ ንጥቀመሉ ክትመሃሩ ትኽእሉ። That's it for now. See you in the next video.